Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa mallulla maqilla mataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna kaynata riki chaykamuchkanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan 23 enero killa horanchikpas 8:06 de la noche taytanchikpa sutinpi rimakuykullay imaynalla kaykanalla kachkankichik wawqillaykuna pallaykuna kunan kay chisinkuy tutapi kaqayriki ña kay programallanchikwan qallaykullanchikña chaynaqa riki willakuykunataña chiqap chayta riki qallarillasunchik. Kaykunam chay willakuy wawqillaykuna pallaykuna kay Sarwa lawmantaq mana achkiyuq mana carro yaykunayuq qiparullan runa masinchikkuna llaqta riki wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa paykuna llakiypi rika mana kanchu chay fluido eléctrico nisqanqa kaypi awachkanchik kaypi poste poste kachkan altomantapas cable no sé rikuchkankichik imaynaya postemi wichiykamusqa así kay alton lawpi kay carretera altonpi riki plantasqa karqa postekuna chay postem riki wichirukuykusqa ay chay qaqa sullmaykamurqa riki aw waqta nisunchik y como cablekuna riki chakrayachkan hinaptin ama carro pasaspan qunqayta saruspanpas chay corto circuito rurarunanpaq harkaykachinku riki wawqillaykuna pallaykuna aw porque kay achki llumpay importante kunan tiempopi riki aw kay servicio eléctrico nisqan riki wawqillaykuna pachallaykuna kayqa riki afectachkan llaqtata riki aw mana kanchu transporte primer lugar porque kay achkita kay cablekuna ñanman wichiykusqanrayku apagaykullanku y chaypi mana kanchu riki pase y mana pase kaptinqa mana kanchu mikuykuna apay chay comercio nisqa chaynapiqa mana de emergencia kaptinpas ni ambulancias pawamanchu kaq kaypi kachkan kay hukninta anaykusunchik kaq kay poste wawqillaykuna pallaykuna kaq kaypi poste sererayakuchkan ñanpi y justamente kay para wayrakuna kay parakuna chay riki afectan riki wawqillaykuna pallaykuna kachkanchusmi videonchikpas a ver videokunata riki churaykullasunchik qhawarinanchikpaq riki wawqillaykuna panchallaykuna riki aw a ver kay videonchikta riki churaykullasunchik qhawarinanchikpaq y chaynapi riki ahí está a ver grave yapaykusunchik poste pampapi ¿no? Cable señor alcalde, buenos días. Estamos acá cerca del distrito de Sarwa. Realmente estamos indignados para Electrocentro. Señor alcalde, ¿cuál es su opinión con este hecho muy grave para Electrocentro? Buenos días a toda la población. Primero saludarle y enseguida, sí, esta situación es muy lamentable porque a pesar de que hemos reclamado con sendos documentos a Electrocentro de Cangallo, nos han hecho caso omiso. Esto ya estaba por venir, era un peligro inminente, ahora se ha tumbado el poste, no hay pase a la población, de acá a unos 3 cuadras. Y que Este constituye un peligro porque es cable de alta tensión, hubiera producido hasta cortocircuito. Entonces, esas situaciones no queremos verla. No sé hasta qué punto tenemos que reclamar. Pido pues a Usunergim, a Defensor del Pueblo, de que estén al tanto, ellos deben velar también por los intereses del pueblo, porque de lo contrario, nada, allá no nos obedece. Tiene que suceder este tipo de situaciones y por eso pedimos inmediatamente de que acudan, no hay pase, inmediato debe solucionar este problema, no solamente este poste, sino más allá también, ya está por caer otra. En el año pasado, si no me equivoco, en el mes de octubre o septiembre, también vino un personal de Electrocentro y pedimos que este poste trasladara allá al otro lado del muro, pero nada, pues por ahí pido inmediatamente, pues, que tomen carta en el asunto. Muchas gracias. Señor alcalde, la verdad hay que denunciar Electrocentro, es su labor realmente. Distrito Sarhua es un distrito, a la vez estamos en la vía, en vía pública. Por acá pasan muchos carros. Realmente, señor alcalde, hay que pedir a la gente que no vengan por acá porque están en riesgo. Posiblemente, si no acudan inmediatamente, va a estar varado tanto la salida como la entrada para Sarhua. Y eso es lamentable también, de que perjudica a los transeúntes. Por eso pido que inmediatamente es posible que acuden, pues, a solucionar este problema. Muchas gracias. Kay dato chayamuchkan kikin Municipalidad Distrital de Sarhuamanta, rikaw, kikin alcaldepa chay paginanman o municipiopa paginanman rikaytaqa churaykullanku y chaymanta puni riki hamuchkan kay willakuy riki wawqillaykuna pallaykuna. Nichka poste wichikuykurun, kay poste wichikuykurusqanwanqa ariki mana ni carropas pasanchu, kaypi wischurayachkan suti cablinkunapas kaqa tukuy. Y mana carro pasaptinqa, o sea, carropas rinqa hinaspaqa yanqa sayakunqa urqupi yarqaymanta, pasajerokunapas yarqaymanta kanqaku riki, porque mana pase kasqanrayku riki wawqillaykuna pallaykuna. Incluso kaqay riki churaykachinku kay señalización nisqantapas, chay señalización nintakama riki awisapas respetachaykunqakupas, aw kaynan kachkan kay huk lawninpas wawqillaykuna pallaykuna kay hina Sarhua, aw hina Sarhua riki justamente Pampa, lindero Pampa nisqaku, ñuqa lindero tinqa nachiki kay lindachiki nispa niqan, sino lindero Pampa sutin kasqa chaqa chaypipas kaqaya lliw mito pasakaykaramusqa riki wawqillaykuna pallaykuna, a ver kaytapas uyariykusunchik. Mana audioyaq o solamente grabacionlla. Kaypi Estimados amigos, señores autoridades del distrito Sarhua, provincia Víctor Fajardo, por acá, por sitio Lenderopampa, hay un deslizamiento, por lo tanto perjudica a los transportistas, a los viajeros. Urge su maquinaria para habilitar este tramo. Este tramo une directamente a Auquilla, Huarcaya, Tomanga y Sarhua, por lo tanto necesita urgencia para habilitar este tramo. Ya, se visualiza al frente, hay una cantidad de autos, combis, de igual manera por acá, hay camionetas, pasajeros, realmente nos hemos quedado parados. Llaki riki wawqillaykuna paniykuna, llaki mana pase kanchu riki aw kay parakunawan wawqillaykuna parakunawan. Y kachkanraq huk videopas, chay videota, último videota churaykullasunchik. Chaynapi riki, a ver, qhawariykunanchikpaq, qhawariykunanchikpaq. Kaytaqa rikuykullanchikñam, bueno, chaykamalla riki kay videokuna, entonces ni pasipas kanchu riki wawqillaykuna pallaykuna, ni pasipas kanchu kay Sarwaman rinapaq riki, mana chay lugarllatachu, sino huklaw vecino llaqtakunatapas afectachkan ya mana kay Sarwaman riqllatachu, sino comunidadkunaman riqkunapas riki kayninta purin y prácticamente sasachakuypi kunan tarikullachkanku riki aw. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, masta kaymanta rimachaykusunchik, kaya kay Luricocha, Luricocha lawpipas kay sector Pachachaca ninku riki aw. Chaypipas riki aw kay qaqa ripukaykamusqa kaqaya maquinaria allichachkanña riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay Pachachaca lawpi maquinaria de gobierno regional Diosmi rirusqa y chay riki limpiaykullachkanña riki wawqillaykuna pallaykuna. Y kaymanta rimarispa wawqillaykuna pallaykuna, justamente paqarinpaq minchapaq kay sur lawman Puno, no sé kay Ayacuchokamachu imaynaya nichkanku riki aw llumpaytam paqarin mincha parakunqa nispa wawqillaykuna pallaykuna. Redes socialespi chaynata churaykamun riki aw y publicasqa kachkan desde Senami, Senami puni chayta publicamuchkan mana hukaqnin yachay tukuqchu ni qhawaqchu, mana kuka qhawaqchu riki aw. Qhawaqkunapas allintam qhawanku punchawtaq wawqillaykuna pallaykuna. Kunan tiempokunaqa manaña yachanchikñachu chay ni alto qhawaytapas. Altota qhawaykuspallam kunan paranqa, kunanqa manan, kunanqa allin wata, mana allin wata kanqa riki aw. Pero igual Senami tecnologiaman hina riki qhawaykuchkan hinaspa nichkan paqarin minchas no sé kay ñuqanchik lawman paranqachu, pero kay sur lawman nichkan, sur lawman nispaqa incluso alerta rojapi kachkan Puno wawqillaykuna, alto urqu lawkuna. Rayuntin, lipiantin, parantin, lastantin, runtu paran, chikchi parantinkuna nin wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaymanta que sichu muyurimunqa hinaptinqa ya cohetetaña preparasunchik. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna, ma rimari chaynallataq kay yunka lawmanpas igual Santa Rosa law huk lawkunaman kayna carreteranchik kachkan, carropas kay plantao, motopas moto carguero ni puriyta atinchu, mana kaq chukarunchu no. Manami atichkanchu puriyta, kay yakuchami kachkan, yakuchatam chimpachkan. Justamente subichaykuypi motocha sayarusqa, huknin carroñataq chimpachkan. Kaynakuna kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna, ñankunas mana allin kachkan y mana chayta riki allichaykuchkankuchu autoridadkuna wawqillaykuna pallaykuna. Necesario riki autoridadkuna kay ñanninchikkunata allichaykunanku, chaynapi kay puriqkunapas purikunankupaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayqa imaynatamá, imaynatamá wawqillaykuna. Ña riki estado de emergencia nisqaman churasqaña incluso riki aw. Llaqtanchikkuna kachkan faltaqkunataqa, bueno, alcaldekuna solicitaykuchun chay faltaqkunatapas estado de emergenciaman churaykunanpaq riki aw. Y chaynapi kay atención kachun apurawman riki aw, falta maquinaria sumaqta limpiachaykunanpaq riki aw, manachusmi kasqachu chaka hina wayqullanta pasasqaku igual mana chaka kaptinpas wakta pampiachaykuna maquinaria wawqillaykuna pallaykuna chayna huk lawkunapas kachkan sasachakuypi nichkan riki wawqillaykuna panchallaykuna. Ma rimari chaynataq riki kay Huantapi kay carretera Huanta Ayacucho, pero wak Huanta zonallapiraq sector Kichkapata chaypi chaqaya chocarusqa wawqillaykuna panchallaykuna chocarullasqa accidente karun wawqillaykuna pallaykuna camioneta yana camioneta volquetewan chocarullasqa wawqillaykuna pallaykuna. Incluso carrokunapas sayakurun riki aw kaypi chocaruspa harkanakuruptinku riki wawqillaykuna panchallaykuna. Chaypipas kachkan videonchikkuna, a ver qhawaykusunchik, churachaykusunchik kunanlla riki aw. Ahí está. A ver, audiotawan yaw. Kay ñawpaqnintan taqñurusqa wawqillaykuna pallaykuna, taqñuy taqñuy. Taqñuy yunka carrochas nispa nichkanku. Wakpiqa kirisqa kallanchik yaw. Umallantapas takakunku, brazollantapas, makillantapas, chakillantapas takakunku wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, carrokunataqa qawachiwanchik, alto qhawalawchata qawasunchik, ayta kuchaykasunchik. Serenazgo, policía, paykuna tallakichkanku. Accidente de tránsito pasa por eso curvacha, pero churana. Muy bien, llegamos hasta el sector de Quiscapata, donde se ha producido este accidente de tránsito entre estas dos unidades móviles. Una camioneta que, bueno, hace transporte hacia el BRAE y este volquete con material de construcción. Bueno, en estas condiciones ha terminado esta camioneta de placa de rodaje AE 0804. Bueno, los heridos han sido evacuados ya por el personal de Serenazgo hacia el hospital de Apoyo Huanta para recibir la atención médica oportuna. Chaqayri wawqillaykuna pallaykuna kirisqakunatapas aparullanku principalmente kay camionetapi kaq riki kirisqa kay volquetepi kaq manachusmi porque volqueteqa riki fierro wawqillaykuna fierro apuyta qhawaykusun ñawpaqninta y así que sano niqlla kachkan aw sano niqlla chay únicoqa aparunman karqa riki achkichanta a veces achkillanta aparusqa riki aw tumpalla kachkan volqueteqa volqueteqa puro fierro pues wawqillaykuna pallaykuna kay waqtachan achkichallantam aparusqa riki kay volquetepataqa kaylla kachkan camioneta riki nisyu taqñusqa kay volqueteroqa riki sanolla riki wawqillaykuna pallaykuna ay kayna pasakurun ñanninchikkunapipas ari kay para parapi riki arukunapas lluchkaykarichkan kay camionetaqa seguramente apura balayna ripumusqanpi kay accidenteta riki ruwarukun mari mari wawqillaykuna pallaykuna chaynata riki kay San Juan Bautista planta Inti Gas chay zonapi wawqillaykuna pallaykuna kay cambiaykusunchik chay zonapi karun huk accidente. Patrullero de la Policía Nacional Perú wawqillaykuna pallaykuna chocaron mototaximan. Hinaspa chay pesaje riqullan kirisqata kay mototaxiyuqta wawqillaykuna pallaykuna patrullero policiaraq chayta ruran wawqillaykuna pallaykuna aw. Imatay chay patrullero rurarqapas apurrawman kurisqanpichu suwa hatikachasqanpichu imaynanpim chay chocan wawqillaykuna pallaykuna kay mototaxita. Y kay mototaxi pampa puytirayakuchkan. Ay chayna accidentetam ruwarullasqa wawqillaykuna pallaykuna kay zona de Inti Gas. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chaynallataq extorsionador kayqa Cuscopi wawqillaykuna pallaykuna Cuscopi kaq pasakurun. Extorsionador riki amenazasqa tiendata chay tiendapis motota rantikunku hinaspa riki pagaway qullqita nispan riki hikutarqa mana kunanllachu riki sino unayñachik hikutarqa hinaptin mana kasukuptin rirqa riki cohetewanña wawqillaykuna pallaykuna cohetewan ninawanña risqa riki tin waka no sé si cohetechu wak ninachu wak ninkutaqmi kay botellata riki gasolinawan huntaykachinku hinaspa chayta prendeykuspataqmi a veces bomba molotov ninkum chayta chaychusmi kayqa kanman. Imataq pasarukun? Amenazasqa mana chay cuputa quyta munaptin mana pagayta munaptin riki wawqillaykuna pallaykuna prendiykuspan chay moto tiendaman wischusqa chay ninata. Pero imataq pasaron? Kikillanta prenderusqa wawqillaykuna pallaykuna makinta makinta ruparon kikillan kikillan wawqillaykuna pallaykuna ruparon kay mana allin runa chaysi pasakurun riki kay calle Huayna Cápac nisqanpi wak Qusqu lawpi incluso cámara seguridad riki chaypi qhawaykunku riki ayqichkanraq wawqillaykuna pallaykuna kay huknin fotopiqa qhawachkanchik kay ninatapas marqakuruspa purichkanman hina wawqillaykuna pallaykuna. Chayna pasakurun allinmi kay mana allinkuna eso es castigo divino nisunchik ñay wawqillaykuna pallaykuna. Tama chay suwakuypi runakuna waqachiypi purin chay runa no kakillan riki ruparon riki aw. Chaysi riki nina hapiynintin riki aw ayqillanman kasqa. Chaypitaq riki wawqillaykuna pallaykuna mana kay suwallachu, kay extorsionadorllachu chaypi sasachakuypi tarikurqa ninapa pigasqan, chay ayqisqanpitaq riki afectarunman kasqa riki iskay warmakunatapas. Paykuna chay cercapi riki tarikuchkarqaku, aw? Hinaptin tuqyaruspa warmakunatapas hapirunman kasqa chay nina nispa wawqillaykuna pallaykuna. Mientras chay runañataq riki ayqisqa nina wallqayuq. Chay nichkanku riki aw maskachkankus policiakuna runata hospitalpi, clinicapi. Pipas maypas sutillam chay clinicaman rin riki atendichikuq. Manchakuymanta manapas apankuchu riki aw, pero mana apaspaqa igual hampinanku riki aw. Entonces chaytas qhawachkanku riki maskachkanku wawqillaykuna sutilla rina runap ninapa pigasqan runa kachkan riki wawqillaykuna paykuna chay chaypi unqusqa. Ma rimari wawqillaykuna paykuna ma rimari chaynallataq kay carrito pagador ninchik ñuqanchikqa riki aw. Transportadora de valores wawqillaykuna pallaykuna kimsa wara waranqa qullqintin quntay quntay qullqi qipi qaqata ripukullasqa wawqillaykuna panichallaykuna. 3 millones nisqa mamallay mama chay qullqiqa huk wayqachallata haywachaykamasun aw. Pero mana chay qullqitaqa riki quwaswanchu chayqa riki seguramente bancoman pertenecen riki wawqillaykuna pallaykuna. Kimsa pichqa 50 nin chaynata 50 chankaritas ukuta riki ripukullan wawqillaykuna pallaykuna runantin. Hinaspapas kay transportado valores riki total fierro wawqillaykuna pallaykuna. Total fierro mana taqñukuq riki rakta rakta mana ni balapapas yaykunan bombata chuqanku hinaptinpas ni bombapas claro afectaytaqa afectan taqñukacharin pero mana nishutaqa riki kay camionetakuna autokuna chaynataq taqñunmanchu. Hinaptinsi riki chay runankunapas kirisqalla wawqillaykuna pallaykuna, kirisqalla runankunapas kimsas risqaku, claro, un chofer iskay riki rin ukunpi riki aw. Chaykunaqa riki kay armanta hapikuykuspa riki aw asaltomanta riki rinku chay uchkuchallanta baleamuspa. Aunque dinamitaptinkupas kay transportador valores nisqan chay carroqa riki mana wichinchu riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayta riki yacharuspan hina transportistakuna, serenazgo paykuna riki yanapallanmanku kasqa antes chay ukumpantinkuna chay runakuna seguridad riki aw paykunas kirisqalla tarikullanmanku kasqa qullqipas imam kaqllas wawqillaykuna panichallaykuna. Ma rimari. Ma rimari kay programallanchikpi wawqichallay panichallay chaynallataq imam pasakun kay docente universitariota wawqillaykuna pallaykuna. Kay docente universitario amawta kay hatun yachay wasipi yachachiq amawta riki warmakunamanta qullqita mañakunman kasqa. Paymiki kasqa Leonidas Valerio Contreras Quispe. 60 watayuq kasqa paymi riki yachachisqa kay Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga ukupi. Payta riki hatipaykuspa hapirullanku primer despacho de la Fiscalía Provincial Corporativa Especializada en Delitos de Corrupción de Funcionarios de Ayacucho. Chayta riki umalliykurqa fiscal provincial Elsie Chaupín Bautista. Hinaspa riki niykurun qanmi chay mana allin ruwasqaykimanta tiyaykunayki 9 killa nispa wawqillaykuna paykuna uchku wasipi prisión preventivawan rikaw. Entonces kaypi nichkan riki kay delito imas delito de cohecho pasivo propio. Hinaspa riki kaywanqa kay universidadninchiktam sasachakuyman riki apan pinqayman riki wawqillaykuna paykuna principalmente chay sasachakuymi riki chay pinqay rikaw. Porque ninqaku riki universidadpiqa amawtakuna cobrakusqa qullqita pinqay nispa rikaw. Y chaynallataq riki chay warmakunapa warmakunata perjudican riki kay amawta wawqillaykuna pallaykuna. Pero warmakunapas claro ama desaprobanankurayku riki aw ama desaprobanankurayku riki warmakunapas qullqita hapichinku riki wawqillaykuna pallaykuna. Ñariki kay tayta fiscal adjunto provincial Rosa Huaña, paypas llamkaykullachkan rikaw desde Poder Judicialpa kamachisqanña, aw. Entonces kaypiqa Elsie Chaupín Bautista payriki chay intervención ruwarqa, chaymantañataq rikaw fiscal adjunto provincial Rosa Huaña, Inga paykunaña riki masta qatipaykunku, iskayninku riki kay wiraquchata uchku wasiman apaykachillanku. Kay amawta riki dictasqa curso de matemática básica hinaspa riki pay chaskinman kasqa 700 qullqita. 700tapuni wawqillaykuna pallaykuna, mana riki chulla warmallamantachu, sino achka warmamanta haykatay chay warmakunamanta cobrarqa rikaw. Solicitanman kasqa nichkanmi kaw, solicitanman kasqa riki 700ta qullqitaqa makinpiqa haykatas tarirunku 17,000 soles wawqillaykuna, mamallay mama. Chay qullqisuqa rikaw más que su sueldo wawqillaykuna pallaykuna. Sueldonpa riki mana chaynasuchu kay catedráticopaqqa. A veces chay rurasqanmanta quizás costumbrawñapa rikaw, pero chay rurasqanmanta riki wawqillaykuna pallaykuna kunan uchku wasipi tiyachaykun chay qullqichantapas kitarachikunraqtaq, hasta amawta kaynintapas perdenqaraqtaq, aw, jubilacionnintaqa. Bueno, imaynay chayqa kachkan, aw, chay asuntoqa. Entonces chay nichkan rikaw 700 solesta mallay mama sapa warmamanta cobranman kasqa curso aprobananpaq. Entonces payta riki ña Ministerio Público, Poder Judicial niykurun ña uchku wasipi tiyachakamuy nispa, chaynata riki paykuna nichkan, kaqay ñuqanchikqa riki luchachkanchik kay contra la corrupción. Hinaspapas kay Estado qullqita allinta riki gastanankupaq kaypi yanapachkanchik nispa. Aunque mana chayqa Estado qullqichu, sino warmakunapa qullqin. Pero igual, chay amawta Estadomanta ganan riki wawqillaykuna pallaykuna, paypaq sueldon kan. Sueldo. Ari kay matemática wawqillaykuna pallaykuna, matemática, estadística, chaynataq riki, principalmente chay iskay. Waqachikunmi wawqillaykuna, waqachikunmi, ñuqallaytapas waqachaykachiwarqam chay estadística nisqanqa. Segundo añopiñam aprobarqanchik chay estadisticata ñaka ñakayta. Primer watapiqa chay manam atirqanchikchu, sasachan chaykunata. Entonces chaypi riki kikin profesor punim traumaykusunki. Cursoypiqa iskay kimsallam aprueban. Segunda vezpim ichaqa riki aprueban 50% nispam niykursun, hinaptinmi chay pensamientowan astawan traumakuruspa manaña estudiankiñachu. Entonces kay cursokuna riki antes riki fuerticham fuerticham universidadpi chaychik warmakuna riki mana aprobayta atirqakuchu. Profesorta riki nirqaku profesor aprobaykuya nispa, hinaptin profesorñataq riki chayta aprovechaykuspan qullqichatañataq riki cobrakullarqa wawqillaykuna pallaykuna, ves. Chaynam wawqillaykuna pallaykuna universidadpi pasakurullasqa, mana chayllachu, mana chayllachu kay corrupcionmanta rimaspaqa. Kay hukchantaraq maraq kay warmamantaqa, mama maytaq chay hukchan kaychus, no. A ver qué ha pasado, qué ha pasado. Mayman chay ripukun. Maytaq chay. Bueno, hinalla kayta ñawinchasunchik. Bueno, kaytaraq wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa rikaw. Chaymantaña chay huknin. Wawqillaykuna pallaykuna a veces RENIEC mana allintachu ruran rikaw, chaypi trabajadorkuna apurawpi imachatapas pantarunku y achkaqpata yachani. Imakunatam pantanku? Pantanku fecha de nacimiento. A veces chay sexo nin chay chaytapas pantanku, watatapas a veces pantanku. Y ñuqapas justamente perjudicasqa karqani kay RENIECwan, antes chaytaq corregiykachirqanchik wawqillaykuna pallaykuna. Allin hamuchkan, allin hamuchkan, yapanpaqqa lluqsiramun tikranpa. Unutawan sietita pantarullasqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero kay warmapapiqa mana chay numerochantachu pantarunku, sino qhari kaynin warmi kaychampi chaymi kachkan tapukuy riki kay RENIECpi rikaw, sexo masculino femenino. Atinsi kay qhari riki wawqillaykuna qhari warma desde nacikusqanmanta DNI-chanpi o documentochankunapi ninman kasqa warmi, o sea, sexo femenino. Atinsi riki chay warma sutin seguramente amawtakuna pipas riki DNI-ninta pinqakuq quytapas, pero a veces necesario riki ima tramitekunapaqpas colegiopipas DNI. Hinaptinsi kay warmata riki warma masinkunapas burlaq, porque pay chayraq riki kay 18 añonta qispiykun wawqillaykuna pallaykuna. Qayna watakunaqa 17, 16 chaynalla karqa riki hinaptinqa a ver sichum chay DNI-chanpi kay qhari masiypa kachkan riki warmi niq hinaptinqa imaynatataq sintikullanman karqa. Primer lugar, daño moral. Daño moral, porque ña 18 añoninpiña kunanmantaqa riki allichasqañam kayta deben, porque trabajokunaman yaykunqa, ima estudios superiores chaykunata ruranqa, entonces chaykunaqa más allinñam kayta deben. Huk partiñataq riki wawqillaykuna pallaykuna como warmakuna fastidian riki, incluso pipas riki yacharpaq fastidiaq seguramente kayqa riki warmi malichiki o chay gay ninku riki chay chiki nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero payqa riki qhari entero riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayta riki más bien interveniykunña Defensoría del Pueblo wawqillaykuna pallaykuna. Imaynanpis chayna hina kasqa ari paypa mamansi riki uchku wasipi tiyanman kasqa. Y chaypitaq riki wachakururqa kay warmata hinaptin riki registrachisqaku Limapi, Limapi chiki tiyarqa riki uchku wasipi kay distrito de Jesús María nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna asentasqa kasqa kay warma. Pero maypitaq yachan kay Picharipi, Pichari llaqtayuq. Pero ima pasakun kay warma riki mana riki qullqiyuq, wakcha nisunchik riki, aw wakcha. Limaman riqa pasajipaq, aw wakpipas mana riki pasajikuruspa riyllachu, qullqipaq riki wakpi purinapaq, chay tramitinkuna alcabalankuna paganapaq. Y qullqichapaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi pay riki mana riqchu, porque además warmaraq karqa rikaw. Warmaraq kaptinqa compañana riki mayor. Chay tutor nin o padre familia nin o tayta maman o tutor nin riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chay iskaypiqa más gasto riki wawqillaykuna pallaykuna. Más gasto. Pasaqa, a ver, desde Yunkamanta Limakama haykataq. Porque kaymantami kachkan, 60, 70, según rikaw, según fecha. Y wakmantapas huk chayna, ida y vueltaqa, haykapaqtaq wawqi, hayka qullqipaqtaq chaysi wakcha kasqanrayku mana chay tramitita ruwayta atiqchu. Siempre riki niqku, Limata riy, chaypi corregichimuy. Claro, partidapi riki corregichina, wawqillaykuna. Limata rispa corregichimuy, rectificación nisqanta ruwachimuy. Pero wakcha kasqanrayku mana atinmanchu chayta riki antes Defensoría del Pueblo riki interveniykullan. Kunanqa riki ña mayoría de edad chay 18 años cumpliykullanña, hinaspaqa riki mana necesitanñachu tutorta riki wawqillaykuna pallaykuna, sapallanña riki chay tramitita ruranan, chaysi riki Defensoría del Pueblo niykurun riki. Porque manas Picharipi atendiyta munasqachu RENIEC. Kikin Limatam rinayki nispa, chaysi Defensoría del Pueblo asuykuspa kunanqa mamay ñiñachu papay ñiñucha, señor tramitador, señor trabajador de RENIEC, kunanqa maymantapas tramitiykuwaqmi. Kachkan kunanqa chay ruwanapaq. Manam necesarioyaqchu Lima illanan, así que kaypi tramitapuychik nispa anyaykullaspas tramittaykachinkuña wawqillaykuna pallaykuna, nichkantaq hasta chay datuchan riki corregikunankamas kay Defensoría riki qatipaykuchkanqa nispa rikaw, porque kachkan riki, kachkan riki Constitución Política del Perú nisqanpi derecho a la identidad. Y chay identidadpiqa riki wawqillaykuna pallaykuna kanan riki sumaq riki churasqa rikaw, sumaq churasqa ima datuchankunapas wawqillaykuna pallaykuna. Así que sede defensorial de Pichari paykuna riki ña yanapaykullankuña, RENIECman riki asuykullanku como ña mayor de edad ña, y hinaptinqa mana necesitanñachu tutortapas, sino de manera personal wawqillaykuna pallaykuna. Mana necesarioñachu Limata rinan riki wawqillaykuna palla, manaña necesarioñachu, ya. Así que solucionaykunku riki, solucionaykunku kay asuntota. Sí, seguramente qamkunapapas chayna kachkanpas. Achkaqpatam uyarirqani, principalmente kay incluso sutikunata apellidokunata riki, Ewan kanantam Iwan churarunku, Iwan kanantam Ewan churarunku, O kanantam U, chayna. Ay, letrachakunatapas pantarqarinku y tikrampakuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Pitaq chaypi huchayuq a veces quizás tayta mamanchik mana sumaq letrayuq kaspan niykullan riki, imataq sutin nispa riki, por ejemplo sutin kachun Freddy riki, Freddy. Imataq sutin? Redim sutin, Redi. Tanqa riki chay atendeqqa riki sichum allin yuyaymanayniq hinaspaqa riki Freddy churayku. Manachu allin yuyaymanayniq, Redi niwachkan hinaptinqa Redichik sutin, Redilla churayku. Igual chayna Wilfredowanpas pasakun, Wilfredo. Riki, llaqta masinchikkuna mana riki Wilfredo ninkuchu, Filfredo, Filfredo ninku riki, Entonces, chaykunapa a veces pantanku riki kay tramitadokuna y achkam kay asuntokuna pasakun wawqillaykuna pallaykuna, mana kay RENIECllapichu sino diferentes instancias chaykunapim chaypi wawqillaykuna pallaykuna qatipachaykuna hinaspa corregiykachina. Pero pantaruptinpas sasataq corrige, a veces pantarunku, entregaykusunki pantasqata, cumplinanraqmi, kayninraqmi, wakninraqmi, chayraqmi tramitarunchik. Kaqllay tramitamuy. Chaynakunataqma hinata ojo piñataq kaqlla tramitanqa nispa dejarunchik rikaw, pero chaykunaqa perjudicakuntaq wawqillaykuna pallaykuna. Igual. Chaqay nichkaykichik achkapatam uyarirqani hasta ñuqapapipas chaqay unuchata sietichatam pantasqaku. En vez de uno ninanta siete churarunku, en vez de siete ninanta a veces uno churarunku, chaynakunam pasakun wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq riki, chayñataq kay Huancavelica, mamallay mama Huancavelicapipas imam pasakurun. Chay tunantada kasqa rikaw, tunantada kasqa wawqillaykuna pallaykuna. Chay tunantadapi tusuqkunata riki abejas asesinas ninku o abejas africanas ninku rikaw. Porque chaykunaqa kachukunsi nishu nishuta, pero chay mieltapas rurantaqsa achkatataq. Maqta piña piñas, maqta kachukuqsi, mieltaqa maqtachatataqsa ruranku. Aw, maqtachata ruranku, mientras kay abejas nativas o hina kay ñuqanchik lawpi kaqñataqmi mansucha mana ancha kachuchakunchu, tumpa mansucha rikaw. Pero mieltapas manataq apurawtachu ruranku, as asllata ruranku, qhilla niqchakunas kan ñuqanchikpi chay abejas nativas nisqanqa, mana lisuchu. Mientras kay abejas asesinas o abejas africanas nisqan, incluso peliculakunapas kanman kay abejas asesinasmanta, kan videokuna, peliculakuna. Paykunaq piñarukuspaqa purispam llapa runata lliw kachuparun wawqillaykuna, panichallaykuna. Chaysi kay tunanterokunata igual kachuparunman kasqa kay abejas asesinas kay Jaujapi, mana Huancavelica sino Jaujapi, ya. Chay ima llaqtacham kasqa, chay llaqtachapirqa wawqillaykuna, paychallaykuna. Parco ninchu, chay llaqtapis kay pasakurunman kasqa rikaw. Y kaypi a veces qhawariykusunchik, kaypipas kachkan videonchik rikaw. Imaynatas llaqta runa riki manchan manchanlla purisqaku rikay abejas asesinas paykunata muyuykullapi. Que les está atacando las abejas. Tenía conocimiento y lamentablemente no han hecho nada. Joven, ¿por qué hay acá? Ay, mamacita, da miedo, ¿no? Sí, señor, sí. Nunca, toda mi mano. Ahorita prácticamente todo el pueblo está invadido de abejas. Han tenido visita de los danzantes que han venido de Jauja y lamentablemente se están llevando esta impresión. Están siendo atacados ahorita por las abejas aquí en el mismo distrito. Arí, chayna pasakurun wawqillaykuna paykuna kay Jaujapi kay Parco llaqtapi. Chay abejas asesinas nisqansi riki wawqillaykuna pallaykuna, chay abejas africanas llaqtata waturukun riki chay chaypi chiki qisan karqa rikaw. Claro, imam pasarukun kaq rikaw yuyaymanaykusunchik chay chaypicha cercapi riki qisan karqa. Hinaptin tuqu imapi, uchku imapi karqa o machaypi, hinaptin kay parakunawan riki wawqillaykuna pallaykuna qisanta kay para afectaron. Aw? Hinaptinmi riki kay abejakuna piñarukuspan riki purikuchkan pim chay qisayta afectaron. En realidadqa para rikaw porque a veces chay peliculakunapi imaynam pasakun a veces warmakuna travesiaspa riki aw chay qisanta riki a veces nisunchik kañaykunku utaq riki destruirunku imapas pasakurun riki hinaptinmi chay abejakunaq purispan riki llaqtakunaman rin hinaspam lliw kachuparun riki lliw hasta imatapas uywachakunatapas kachuparun waqay manchachikuylla manchachikuchkanku wawqillaykuna fiestapi chayaq pasakurun fiestapi chay tusuqkunatapas lliw qatikacharun waqay sumaq pachachaykunaraq kachkan riki aw fiestapas chunnirun y kay abejakunapa kasonpi chay chaypim qisan karqa kay param seguramente afectaron huk kaqninchu chay qisata tariruspan mielnintapas hurqukaramun mana sumaqllatachu hurqumun sino destruye imarunpas rikaw o imaya pasarukunpas wawqillaykuna pallaykuna pero lo más grave nichkan autoridadkuna hamuspaya kayta riki wañuykachichunkupas o fumigaykuchun o yanapaykuwasun nispa mañakuchkanku autoridadkunata pero kayqa riki chay abejamanta yachaqkuna riki especialistakuna rinan riki wawqillaykuna pallaykuna mari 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 wawqichallay panichallay chayñataq chaynallataq imam pasakun kay Huamangapi kay Ayacuchopi wawqillaykuna pallaykuna kay Wayki Usqurimas riki trabajaqkunata qayna wata riki hasta suqta killantin llamkarachin gratis y kunan enero killapi riki ya waykisito aunque sea pagaykuwayku ya chay qhipariqchatapas devengados ninku rikaw aunque sea chay devengadospipas pagachaykuwayku ya nispa riki hikutachkanku llamkaqkuna ya tawa killa, pichqa killa, suqta killas llamkarachikun nispa nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Incluso nin riki kay Oscorima, según reporte del MEF, Ministerio de Economía y Finanzas, kay 2025 piqa karon 99.7, casi 100% riki faltasqa nada puntuchallaña riki huk iskay centavollaña puchurusqa, chaynata riki kay presupuestonta gastaykullanku, a diferencia de Vinchos, mana llumpayqa kutinchu qullqiqa Vinchospiqa, casi tercera parte chay qullqi kutikun riki wawqillaykuna pallaykuna kutikun estadoman chay publicaykurqanchik riki y chay piñakunku riki wakinqa chay kastankunaqa alcaldenchikpa kastankunaqa ima nispa yanqa qachachamunki kayna wak nispa ñuqataña qampas chay vinchino kanki trabajaq kanki ni chayna kachkaspayki pero wawqillaykuna pallaykuna sapaqmi trabajoqa riki kay gastoqa riki kay municipio lliw funcionariokunapa alcaldepa kamachisqan gastomi wawqillaykuna pallaykuna chay qullqi puchurun acaso chay qullqiqa ahorrochu nisunchik ya chay qullqita wawqillaykuna pallaykuna qam qampa makikipi kanman pachak sole chay pachak solesmanta nisun ya chumpata rantikikamusaq usutachantinta nispa riki rinki chumpata riki 40wan rantiramunki usutata 20wan 60 riki karun rikaw ya 67 rikaw chaynapata nisunchik ya 67% ta gastarunki tinqa riki chay puchuchanqa ahorrochaykiñamiki hinaspaqa chaytaqa warqaraykunkiña kayqa ima chaypaqpas churachakusaqñaya nispamiki ninki. Pero en caso de municipios wawqillaykuna o entidades estatales nisunchik mana municipiollapichu, imataq pasakun? Wata tukurun mana lliwtachu gastanku hinaptinqa imataq pasakun chay qullqiwan? Chay qullqiqa riki kutikuyku Ministerio de Economía Finanzasmanmi manam puchunchu, manam ahorrochu chayqa, porque watapaqmi watantin gastanapaq chay qullqita qumun. Chay watantin manachu gastarunki hinaptinqa chay qullqiqa kutikunmi. Manam nisunkichu ministerio, kaytaqa manam gastasqa, qayna qusqaymiki, mana gastasqankichu, chaychatawan yapachaykusunchik, chaywanqa riki maschaña qullqiyki kanqa, manam ninchu wawqillaykuna pallaykuna. Ariki municipalidad distrital Vinchuspi chay qayna wata mana lliwtachu gastanku, 67% llata gastaykunku. Y 30 y, a ver, 67 kaptinqa, claro, pues no, 33% kutikuykun estadoman chay qullqi wawqillaykuna pallaykuna. Y chaymanta yanqachik ñuqata insultawanku rikaw. Pero wawqillaykuna kaypiqa riki Ministerio de Economía pa, Economía Finanzaspa nisqanmiki chayqa, manamiki ñuqaqa alcaldeta chiqnispachu rikaw, alcalde kaynallata gastaron nispallam nichkanchik wawqillaykuna. Incluso qatiparqanchik desde agosto killamantaraq, agosto, octubre chaymanta qatiparqanchik. Kay qatipasqaqa ichaya kay alcalde funcionariokuna cuentata huquspa qaqchawachkanchik gastaychik nispapas lliwtapas gastallanqaku nispa astawan hikutanchik, astawan pinqay wawqillaykuna pallaykuna chay qullqita kutiykachinku. Pero kunan kay Huayquimanta rimasunchik, porque chay Vinchusmanta mana rimarqanchikchu, kunan completachaykunchik. Kaqay nichkan debikuchkansi kay Huayqui Oscorima 9 millones nisqanta wawqillaykuna pallaykuna chay trabajaqkunata. Ima proyectokuna maykunapi kachkan, por ejemplo, Huanta, La Mar, Huancasancos, Parinacochas, Paucar de Sarasara, chaykunapis lliw llamkarachin y mana pagapunchu wawqillaykuna pallaykuna. Kaqay trabajadores carretera Huancasancos Puquio, mana sueldoyuq tawa killa. Irrigación Totorabamba, igual paralizasqa kachkan wawqillaykuna, pero mana pagoyuq kachkanku desde mayo killamanta. Mayo killamanta wawqillaykuna pallaykuna, mana pagapunchu. Paucar del Sarasara, chaypi kachkan iskay obra kay Priderpa ruwachisqan. Y igual chaypipas deuda kachkan, mana pagapunchu wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq kachkan, por ejemplo, obras paralizadas de Putis, Chuymacota, Esmeralda Alta. Esmeralda Altapas paralizasqa kachkan, mana tukuchkanchu, chaytapas bombos, platilloswan ñuqa nirqan chay Esmeralda Altataq mana presupuestoyuqtam kaytaqa rurachkan. Kay recursos propios nisqallanwanmi chayta rurachkan, porque llumpay karqa crítica mañaptinmi chay votorayku rikaw kaypi reeleccionman rinanpaq hikutakurqa hinaspa rurachkanchikmi nispa rikaw chay Esmeralda Altamantaq kay programapi rimarqanchik llumpa llumpayta wawqillaykuna pallaykuna. Pero igual hinalla riki llamkarqaku, rurarqaku, samarispa samarispa, pero kaypi kachkan deuda nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Chay Centro de Salud de Ayahuanco y huk obrakunapas kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Licitacionkunapas yachasqanchik hina riki, ay kay gobierno regionalpiqa a dedo riki, paymi llamkanqa, paymi runanchik, payman qunayki, paymi, paymi nispa riki qunakuykunku wawqillaykuna pallaykuna. Incluso riki, kay plata como canchapa chay empresarionkunamanpas hapiykachirqa, como caso kay estadio, estadio Cumaná riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay plata como canchapa empresarionpa makinpi riki kachkan wawqichallay panichallay. Mas rimari kay programanchikpi mas rimari, manachu tukusunchu kay rimariynintaqa, avanzasunchik, avanzallasunchik. Chaqay kay Carmen Alto nisqanpi, kayqa manachusmi Carmen Altollapichu, sino maykunapi kachkanraq internet, aunque mayor parte de celularpi internet rikurisqanmanta manaña ancha kay cabinas electrónicas kanñachu o cabinas de internet mana cabinas electrónicachu, cabinas de internet mana ancha kanñachu, porque kay ñuqapa yachanaypipas iskay hawaqpim karqa, hasta kimsa hawaqpi. Kunan chay cabinakuna wichqarayachkanña. Manaña ancha runa ninñachu, porque runa mejor riki, o bien wasinkuman chay fibra ópticata churaykachikunku utaq riki celular, celularpi internet chayllapiña internet chateakunku, imatapas ruwakunku, pero kachkanraq internetkuna Carmen Alto lawpi, chaypi nichkanku riki mana filtroyuq, Warmakunapas imatapas mana qawanakunatapas qawa imakuchkankupas. Chayta riki Fiscalía Provincial Especializada de Prevención de Delitos de Huamanga asuykuruspanku qawarinku chay internetkunapi hinaspa ninriki kaypiqa mana seguruyuq kasqa warmakuna seguramente mana qawanakunata qawachkanku, mana kanchu chay filtro de seguridad nisqan nispa riki wawqillaykuna pallaykuna rimarin kay fiscaliamanta. Y seguramente chay chay internetkunata riki sancionaykullanku wawqillaykuna pallaykuna riki sancionaykullanku. Chayna nichkan riki infraestructura inadecuada, falta ventilación, falta instalación sanitaria y tukuy chaykunapas nispa wawqillaykuna pallaykuna. Chayriki nichkan dueñokuna hinallara chay internetnikichik kachkan chay dueñokuna ya chaykunata sumaqta allichaykachiychik hinalla llamkayta. Claro, chaykunapas inversión ya riki wawqillaykuna paykuna. O bien riki chaykunata instalaykachinqaku gastachaykuspa o bien riki wichqaykunqaku riki porque kunanqa chaypipas manañam ancha negocio kanñachu. Puntataq yanqañam cabinas internet riki rikurikururqa chaypi wakpi. Incluso kay cuadraypipas karqa mana iskayllachu, yaqa kimsa tawam karqa, kunanqa mana ni chullapas kanñachu. Ay, chayllamanmi puntata ñuqallapas estudiante kaspa chay internetllamanmi ripakuq kani riki o ima trabajocha kaptinpas ima kaptinpas internet internet y pero kunanqa mana kunanqa propionchikña kan hinaptinqa ni qawarinchikñachu internetapas ni hasta vecinoykunapas wichqarukusqaña wawqillaykuna paykuna. Chayta riki nichkan kaypi chayqa mana allinchu tayta mamakuna chaykunatapas qawariychik ya autoridadkuna riki mana fiscalizanchu sumaqtaqa pero igual kaqay riki kunan asuykunku riki hinas fiscalizaykunku hinas chay internetkunata anyaykunku haykamanta chay chayraq interveniykunku chay cabinakunata riki porque watan watan interveninmanku hinaptinqa mana kaykuna pasakuchkanmanñachu riki chayqa riki una unaychik funcionakurqa riki hina chayna chayraq paykuna yuyariruspa richkanku chay intervención ruraqpas kay fiscaliamanta chayraqchik usuchachkankuchik hinas mejor chaykunataña ruwachkasunchik nispa nichkanku riki chayña niwachkanchik tayta mamakunam especial kaykunata qawarinaykichik nispa riki Mas rimari wawqillaykuna panchallaykuna mas rimari chayñata riki Fiscalía Anticorrupción seriki ña interveniykunña kay EsSaludta wawqillaykuna pallaykuna machu EsSaludmanta rimachkanchik qayna punchaw hinaspa incluso grabasqachatapas uyarichkanchikraq. Taytay 2000 riki churaykamuy sapa facturamanta nispa riki mañakusqaku. Hinaptinqa riki chayta riki kay Fiscalía Anticorrupción wawqillaykuna pallaykuna interveniykunña oficinas de EsSalud chay qullqikunata chaskikusqanmanta chaqay quinto despacho Fiscalía Provincial Corporativo de Delitos de Corrupción de Funcionarios de Ayacucho paykuna riki intervenikunku oficina de Administración Tesorería wakiq áreakunata kay red asistencial de Ayacucho EsSalud nisqanta wawqillaykuna pallaykuna imanmanta chaqay nichkanchik rikaw por presunta solicitud ilegal de dinero a un proveedor nispa chayta sutinchaykuchkanku wawqillaykuna pallaykuna y yachasqanchik hina riki internetpi o kay redes sociales nisqanpi chay denuncia riki purikuchkan chaymanta kay programapis rimarqanchik y seguramente wakin programakunapas rimarqaku wawqillaykuna pallaykuna y pinqakuyllamantaña riki fiscalía riki intervenikun chayllapas ruwamuchkasunchik ya pinqayman churawachkanchik mana interveniptinchik astawanchik nispa riki pasanku aw hinaspa intervenikunku wawqillaykuna panchallaykuna chayta riki kay representante del Ministerio Público, fiscales especializados, policía de la Dirección contra la Corrupción, paykunas chaypi llamkaykullanku wawqillaykuna pallaykuna hinaspas documentokunata riki documentokunata, contratos, recibos y wakiqkunata riki hapiykullanku wawqillaykuna pallaykuna chaynata riki kay procedimientos administrativos nisqan parte, o sea, chay sutilla paykuna nichkanku kay documento, kay documento chaypim tarisun kay mana allin ruwayninkuta nispachik chay documentokunata riki paykuna hapiykullanku riki intervullaykullanku chay documentokunata hinaspa riki chay investigacionta ruraykunqa riki chay denuncias periodísticas nisqan chiqapchanankupaq. Pero chaypi qawachkanchik ikuntam wawqillaykuna, ikuntam tanto chay trabajaqpata, tanto chay proveedorpata riki wawqillaykuna pallaykuna. Porque grabasqata audiochatam riki telefonota qayaspan miki chay grabarukusqa riki wawqillaykuna pallaykuna chayta miki kay chaqchuramun riki kay redes sociales nisqanman. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq mamallay mama amaya kaykunamanqa yaykusunchu wawqichallay panichallay kay Apurímac Ayacucho riki sikunakurunku wawqillaykuna pallaykuna chaypitaqsi kimsa kirisqa tarikullanku. Imahinataq chayqa Ayacuchon Apurímac sikunakurun nichkankichikpas lindamanta ya wawqillaykuna pallaykuna kay comunidad de Ixcahuaca, Aymaraes, Apurímac, Andahuaylas y chaynata riki kay Pallanca llaqta Ayacucho kay sur lawman pertenecen wawqillaykuna pallaykuna chaypi riki kay allpamanta riki pelearunku hinaspas hasta kirisqakunatapas saqinakurunkuraq wawqillaykuna pallaykuna. Kaysi riki kasqa riki napiña juezpa makinpiña chay disputa judicial nisqan riki wawqichallaykuna panichallaykuna paykuna riki nichkan riki manam kay allpaqa ñuqaykupam hukniñata nichkan manam kay allpaqa ñuqaykupam abueloykumanta nispa riki chay allpachata riki achka kilómetro nin riki lindata chayta riki kitanakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi comunidad Ixcahuanca waka Aymaraes Apurímac ganarusqa riki chay proceso judicialpi, pero kay Pallacata nisqan paykunapas riki imaynam ganaruwasunchikqa nispas paykunapas presentakunkutaq riki chayta anulaychik ñuqaykupam chay allpaqa nispa wawqillaykuna pallaykuna kay allpakuna pertenecen kay provincia de Parinacochas nisqan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaypi kachkan apelación justamente kay Aymaraes Ixcahuanca paykunachik ya ganarunikuñan kunan dueñoyasqakuña nispa riki rirqaku y kay Pallancata lawpi kaqkuna kay Ayacuchon pertenecen kay Parinacochasman paykunata imaynamá ganaruwankikuchik no kaytaq apelarunikuñam no ripuychik ripuy nis chaypi seco kanman kasqa riki wawqichallaykuna panichallaykuna rinam chay lindamantaq watan watan seco riki haykallapiraq pinchos llaqtanchik sikunakurunqa huancavelicanukunawan porque chaypas kachkan problema mana sumaq chay linda churasqachu kachkan igual entre Vinchos capital y Paqcha Paqcha aypas igual wawqillaykuna pallaykuna haykapiya chaypas miskirunqa seco igual Vinchos y kay Cangallo chaypas lindakuna manam sumaq churasqachu kachkan chay lindachakunatam sumaqta churachaykuna wawqillaykuna pallaykuna a veces manam kaychamanta mas waklawchamantam nispa a veces riki avanzas avanzas dueñakuykunku riki wawqillaykuna pallaykuna hinaspaqa cuenta tukuptikiqa ya ma kaylaw waklaw ya hinaspaqa reclamuña quejaña maqanakuyña panyanakuyña chaykunaqa manam allinchu wawqichallaykuna panichallaykuna. Mas rimari riki wawqichallay panichallay mas rimari chayñata riki marcha de sacrificiota riki ruraykullanqaku kay 2015, 2022 watapi kay 15 de diciembre 2022 watapi chay sasachakuypi tarikuqkuna. Yachasqanchik hinari kay 15 de diciembre 2022 watapi riki kay mama Boluarte chayllaraq presidentemi yaykuruspa riki llaqta masinchikta wañuchirqaku rikaw y chaypi kachkan riki kirisqa chayñataq wañuchisqakuna. Chaymi kachkan riki kay asociación wawqillaykuna pallaykuna asociación de asesinados, Asociación Familiares Asesinados y Heridos de 15 de diciembre de 2022, Ayacucho, ASFA nisqa. Pero chay asociación riki hukllawasqataq kachkan riki porque mana chay watallapichu karqa wañuchikuy, enero, febrero, marzo, abril chay killakunapipas karqa riki wañuchinakuy a nivel nacional riki wawqillaykuna pallaykuna. Paykunawanpas Asociación Nacional tamriki formaykullanku, paykuna riki marcha de sacrificiota Limaman ruwachkanku wawqichallay panchallay. Entonces kay Ayacuchomantaraq kay invitacionta qhawaykullasunchik, chaynata chay invitación nacionaltapas qhawarichkasuntaq wawqichallay panchallay. Chaynaqa riki uyariykullasunchik kay panchanchik Giovanna Mendoza, paymi riki invitakuchkan kay hatun marcha nisqanman, paymi nichkan riki kay Ayacuchomanta riki richkasaqku paqarin riki paqarin sábado 24 de enero las 3 de la tarde. Chay horatas lluqsiykuchkanqaku kay Parque Sucremanta wawqillaykuna pallaykuna, chaymi nichkan riki pipas maypas compañaway munaqkunaqa compañaykullawachunku, chaynallataq riki kay wak costapiña tupanakuchkanqaku y chaypi tupanakuykunqaku wakiq asociacionkunawan, seguramente hamuchkanku Punomanta principalmente huk lawkunamanta y paykunaman paykunawan kuskanchaykuspa Limaman chayachkanqaku chay marcha de sacrificio, imaynam chay alcalde patas chakillawan riki patasmanta ripumurqa, chayna kaymantapas rinqaku Lima llaqtata wawqillaykuna pallaykuna. Imapaq? Ama mas kayna llaqta wañuchiy kananpaq. A ver, uyariykusunchik kay invitacionta. Al Dardo que está aquí presente para darnos un espacio para nosotros hacer una invitación. Nosotros aquí desde la región de Ayacucho, como familiares de los asesinados y sobrevivientes a esta masacre del 2022 en la ciudad de Ayacucho, hacemos una invitación a toda la población en general para que se sume a esta movilización, a esta marcha de sacrificio que va a iniciar aquí en la región de Ayacucho el día 24. Este sábado 24 a las 3 de la tarde estaremos en la Plaza Mayor de Ayacucho para desde ahí encaminarnos hacia la ciudad de Lima. No estaremos caminando toda la vía Libertadores, después llegaremos a San Clemente, de San Clemente, no iremos hasta llegar a la ciudad de Lima. Entonces se hace la invitación a toda la población ayacuchana para que nos puedan acompañar en esta movilización, en esta marcha de sacrificio, una marcha en donde los familiares y los mismos sobrevivientes vamos a estar presentes, caminando, ¿no?, en esta búsqueda de justicia, pidiendo y solicitando garantías de no repetición. Pero esta vez pedimos dos tipos de garantías de no repetición. Una de ellas es la garantía de no repetición, que nunca más ningún gobernante se atreva a dar órdenes a los policías y militares para que salgan a matar y masacrar al pueblo peruano. La segunda garantía de no repetición es que pedimos garantías de que nunca más ningún partido político que tanto daño nos han hecho durante décadas vuelvan a repetir el mismo plato, vuelvan a estar en el mismo lugar para que sigan blindando y sigan dando órdenes de matar y masacrar al pueblo y de hacer de las leyes lo que les da la gana. Esas dos garantías pedimos en esta movilización, en esta marcha de sacrificio que vamos a realizar desde las diferentes regiones. Estarán saliendo de Pichanaki, vamos a salir de Huancabamba, van a salir de Andahuaylas, de Cusco, de Lima, de Juliaca, también van a estar las compañeras de Lampa y de diferentes regiones que se van a unir hacia la ciudad de Lima. Esta marcha de sacrificio es desde las regiones hasta la capital. Entonces están invitados todos para sumarse a esta marcha de sacrificio. Y también a la población que quizás por X motivo no nos van a poder acompañar hasta la ciudad de Lima, este sábado 24 a las 3 de la tarde estaremos en la Plaza Mayor de acá de Ayacucho, en donde también estaremos recibiendo, ¿no?, la despedida de todas las personas o de las asociaciones que quieran sumarse a despedirnos para encaminarnos hacia la ciudad de Lima. No, esa es la invitación, esperamos contar con todos ustedes y muchísimas gracias desde la Organización Nacional de Víctimas del 15, de Víctimas del 2022 y 2023 en el Perú. Arí, wawqillaykuna pallaykuna, chaynatama kay invitación riki churaykamullan kay mama Giovanna, Giovanna Mendoza, paypa qusantami kay wañurachirqaku kay aeropuerto Pericao. Entonces kay invitación kachkan, paykuna riki marcha de sacrificiota ruraykunqaku y lliwsi huñunakunqaku Cañetepi. Ya, Cañetekama rinqa kay Ayacuchomanta y huklawkunamantapas chayna programakamuchkanku riki hasta Cañete. Porque ña nirqanchikña Punumantaqa ñachusmi lluqsiramunkuña, porque paykunaqa mas karuchapi kachkanku rikaw. Porque Punumanta nichkarqanchik marcha sacrificiotam parutam ruraykusaqku nispa. 28 de enerotam kanqa paro Limapi nispa chaytaq publicarqanchikñam. Limaman qayanakuchkanku riki paropaq, chay movilizacionpaq nispa nirqanchikña, wak Puno lawmanta paykuna riki promovimuchkanku. Y paykunaqa ñachusmi lluqsiramunña, pero kay Ayacuchomantas paqarin lluqsichkanqaku wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspas lliw tupanakuykunqaku Cañetepi, Cañetemantas chakichallawan rinqaku hasta Lima riki wawqillaykuna pallaykuna. Primero chay justicia mañakuq hinaspa nichkan riki amaña masta kayna wañuchinakuykuna pasakunanpaq nispa. Kaypi nichkan riki a nivel nacional kachkan kay organización rikaw los familiares de víctimas asesinadas en las protestas de los años 2022-2023 paykunam kay marcha de sacrificiota ruwaykuchkanku desde Cañete hacia Lima del 25 al 28 de enero. 28 ta chayaykuchkanqaku Limaman y Limapi kachkanqa chay movilización riki wawqillaykuna pallaykuna. Y kaymanta imanintaq chay Rospigliosia actual presidente interino del Congreso chaytaqa chay rojokunam chay terroristakunam parota ruwayta munachkanku chay movilizaciontaqa paykunam rurachkanku nispa ña nimuchkanña wawqillaykuna pallaykuna. Ña chay acusaykaramunña. Entonces kaykunata riki wawqillaykuna pallaykuna mana pipas maypas kunan llaqtata riki respetachichkanchu wawqichallay panchallay. Entonces paykuna chaqay riki nichkan achkam riki ayllukuna quedarunku warmikuna viudakuna warmachakuna huérfanos y incluso riki wawqillaykuna pallaykuna yanapaqkunapas wañukurqan Punopi manachu huk doctora huk doctor riki balearuptinku asuykusqa atendeq chaytapas balearunkutaq wawqillaykuna pallaykuna mana marchaqta kay Huamangapi chay huk warmachata riki cementeriopi llamkapakuq riki bala tuqyaptin ripuchakamuchkarqa llapa baldechankuna aysarikusqa chaqay chaytapas chay cementerio punkun chay parque kay lawchallapi balearusqaku wawqillaykuna pallaykuna chaypas video kachkan video kachkan claro y claro chay riki wawqillaykuna paychallaykuna chaynaqa paqarin riki kay Ayacuchomanta ña qallaykunña marcha. Paykuna nichkantaq riki ama gobernantekuna wañuchichunchu llaqta runata nispa y wakiq mañaykunapas kachkanqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi riki kaypi sichum qam yanapaykuyta munanki chaytapas churaykusunchik. Sichum qam yanapakuyta munanki mana riki rin atinkichu riyta Limaman hinaspa riki yanapakuyllata munanki hinaptinqa kachkan kay datunkuna wawqillaykuna pallaykuna ahí está yape kayta riki sumaqchata churaykusunchik mamallay mama manachus a ver kayta borraykusunchik ahora sí Milagros Samillán Marcopa Marco Yamillanpa paninsi pay paymansi chay yapita apaykachinayki kaypi kachkan celular 973 48 78 07 chayman yapiykunayki porque a veces kay riyqa riki wawqillaykuna pallaykuna qullqipaqmi rinki anki kaymanta huk awniyuq rinki hinaspapas unaypi huk awpas chunyanqamiki tinqa ñanpi yakuchallatapas tomaykunayki imachallatapas mikuykunayki y mana riki sapallaykichu sino gruponpi riki aw gruponpi riki tomachaykunayki mikuchaykunayki igual Limat chayarunki chaypipas puñupakunayki mikunayki gasto riki wawqillaykuna pallaykuna entonces chay gastonpaqsi kunan riki mañakuchkanku chay qullqita riki aw al yape al 97 al 9 73 48 78 07 entonces chaysi yanapakuspanku riki kay aguantanqaku riki según chay presupuestonkuna haypasqanman hina riki kay marchakuna ruraypas qullqipaqmi wawqillaykuna pallaykuna manam riki facillachu rispa riki ayunakustin purima yakumantaq chaycha p'istirakurunki ratuchalla riki wawqillaykuna pallaykuna kaykamalla karqa riki rimariyninchik ya son ya 9:13 de la noche wawqichallay panichallay paqarinkama tutamantakamañayá wawqichallay panichallay kay programallanchikpi ña tukupayninmanña chaykullanchik. Tukuykunña Rimariyninchik, rimariyninchik informativo regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.